IFM News. IFM News. IFM News. Lokal. Kalikaguman ni Mr. Noel Bagawisan at taga Bubo Sorsona ang maamuan kumatipudpud no na pasamak iti kabsat na nga iti napalabas nga aldaw katada iti intensive care unit gapo iti panaka-aksidente na iti August 1 iti Bagbag Sorsona. Kunana anay pada maglaengken kwa na daytoy a pasamak ket ditoy aram rumor anag sarili ti kabsat na ngem saan iso na mamati gapo ta nagkaro tinamsaakan ti rupa ken bagina. Kulang ko maamuan jay napasama kan ni manong ko sir ta Jackman makuan no nagsarili man sir DJ Bagbag tinakapasama kan na sir. So ano ti sinagaban na nga sugat sir? Nagitiro-rupa na sir saka ima ado sir iti anana pay sir iti abagat na sir. Imbatad na nga dati CCTV ngem adayo iti nakapasamakan na iso asaan anay record. Medyo nakainom ba sir tayo bagamad DJ kinaubran na nga hanga naginom sir DJ madla uncle ko nagpuna sir. Dati kasi sir iti kauna nagundaway nga na aksidente dati kabsat mo. When sir? Kabayatan na iti parangintod tayo iti napasama ket tinakderan ti PNP Solsona ang nagsarili iti biktima gaputan amuan ana barbartek anagawid daytoy palagip da iti publiko kang runana kadagiti motorista saan da kuma nga agman manehon no saan da akaya. Para iti IFM News, Idol Lawrence Martinez, Tatak, IFM. IFM News. IFM News. IFM News. Lokal.